Ya inilah kisahnya mobil Latrit Pak di perempatan Goleper Hotel 40/39. Nah, ini ada suasana yang cukup mengejutkan. Ada mobil tending. Kok bisa-bisanya Pak lupa membuka pintunya. Dan ini supirnya sedang kebingungan Mencari bantuan karena belum ada yang datang, maka nggak bisa apa? Nggak bisa tending? ini sangar gitu. Kita dulu. Pak Parman. Ini Pak Parman mau periksa pintunya. Ya, bongkar aja Pak Parman. Ada uang 100.000 tadi udah dikasih. Ya. Kita lihat dari dekat. Masih ingat. Kalau tenan nih. Kuat aja. Kata uang. Aku maju kan nggak bisa juga turun. Ini damnya sih turun. Nggak sanggup kalau begini, nggak sanggup. Nggak kan? Nanti ada duduk. Ada label. Oh, bongkar terpala cukup dam, lupa aku pintunya. Baru terpal itu dari pangku karena bisa lupa tadi. Iya orang. Kok sedih nih? 11 tahun lebih? Iya. 7 bucket ini tadi aku bawa. Kalau 7 bucket 11 ton di sana. Tambah hujan lagi dari sana lagi. Banyak mereka tadi foto-foto di situ. Lewat-lewat. Ini tragedi besar ini. Rokok tuh nyangkut masih di atas tuh. Udah naik aku tadi mau aku maju kan, aku buka pintunya sama temanku tadi. Maju kan mati, teraknya aku maju kan. Beratan belakang kan. Kena hujan lagi kan lupa. Kaget aku tadi langsung naik dia. Apa nih aku bilang loncat aku kan. Langsung naik kan. Iya, muteranya kan. Loncat kan. Aku lihat baknya belum tak buka. Depannya aja saya buka. Ya, buat jangkos dulu di celana pernah juga tuh. Kalau jangkos aku pintunya aku nggak kunci sampai. Endam jangkos aku pernah juga kayak belum kayak gini. Belum naik kabinnya. Tapi temanku di depanku teriak. Dia bongkar kan aku kan sibuk nemu ini. Kan miring, aku ganja apa jangkosnya yang keluar kan? Ganja apa jangkos ban belakang nih. Biar rata kan, biar ngedam rata. Langsung kodam. Ternyata baknya belum ku buka. Teriak temanku yang di depan.